magkalaban pa sila ni Ives. Yeah. Bigay yung bate. Walang dyan, tira ni pailing-iling. Talagang tira umiling-iling din eh. Bangal, pass to Lamparero. Lamparero. Uy! Dalawa pa laro na midget, no? Uy, wag! Oh, di ka pagkatapos na yung magbubunutan. Ano magbunutan? Pagkatapos dyan na po. Ah, hindi mo agaw. Tatlong laro kanina. Green. Green dito. Para bumunot. Bakal. Green. Ito ba? Red and green. Bak. Ayan pala, ayan meron. Patao-tao! Wala! Charlene. Sino? Si... Nasa na si Eduardo? Nakashoot. Kaban. Bumala. Sige, kay Mendoza. Mendoza. No good. Rebound by Lamparero. Pailing-iling. Ayan na. Umiling-iling na po siya. Uy. Foul. De La Rosa. Atienza.